lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni dabe saka tiko na iliuliu saka ni veivakalotutaki. Ina vanua. Vunisili vua na gone turaga na Tui. Wow, oi, oi. Ra dabe saka tiko na vavakoso lotu, qase na ivakatawa, kei na turaga, na marama. Mai vakaraitaki saka na qaravi wara saka tiko na itavi ena kena imatai ni na macawa ni veivakabulai. Mai dolovia saka tiko na veisureti malumalumu bau saka tiko yani. Ni va na itukutuku mai vakaraitaki mai dua saka tiko liga na siga ni niu galala saka tiko va na loma saka ni tolu na siga. Keimami raica na dua na siga sa vakatautauvatataki ena loma ni tolu na siga na nomuni. Ena talei ni veika ni sa mai caurakia ena vuku ni lotu i Jisu ko vakadinadinataki tiko ena kena sokovi tiko mai na mani o Lala ka qaravi tiko na itavi mai na nodatou itikotiko ni lotu mai Fiji Parish. Bau tiko yani na veisureti malumalumu ni itikotiko ni lotu e Campbelltown. Raici eso mai tekiduru na wekamudrau mai vakaraitaki ya na nodra vakavinavinaka na ivavakoso. Maqusa na marama, talei ni veika keimami rogoca tiko ligo ni niu rokosa va na walesi. Ka na kena qaravi tiko na veivakalotu. Ni sa edaidai sa keimami mai veiraici ena matana vou. Ka mai talaucaki vata kaya na vosa ni Kalou me vakavouya na bula ena ibaubau vou ni yabaki sa kei. Rau na ivakasavasava na ibaubau ena vuku ni vosa ni Kalou duadua me vaka na kena itukutuku sa mai tamani tiko na ivavakoso lotu e Campbelltown. Dua na kamunaga lailai mai Lala. Ai vakaraitaki tiko ni nodra vakavinavinaka kei na kena waqa ni vola sa tiko e matana. Lailai na ka, levu na ka ni mai sovaraki. Bale na waito vuri tiko ena lewe ni tikotiko ni lotu e Campbelltown. Vosa ni Kalou. Ra me na buawa rawa. Na iyau tiko na oti. Kamunaga ena rera. Io na vosa ni Kalou mai rogoci na ivavakoso lotu e Campbelltown. Ena tudei ka tavuri. Ka vakadinadinataki va na galu ni siga nikua ena vuku ni vosa ni Kalou mai cauraki saka. Sa nodra kamunaga tiko na iyau, sa kamunaga tiko na nodra na qase na ivakatawa. I Rakiraki va na gone turaga na Tui Navitibu. I vuvu ni qase va na gone turaga na Tui Matuku. Na gone turaga na Tui Vono, na Tui Rara. Na tikotiko ni lotu, na matanitu e tolu sa lewe saka tiko na tikotiko ni lotu e Campbelltown. Noqu vale levu i Kubuna va na gone turaga na Vunivalu. Noqu vanua i Burebasaga va na gone marama bale. Matanitu qaqa veiwekani na tovata. Me sa lewe tiko na tikotiko ni lotu e Campbelltown. Ka mai vakadeitaki tale ena vuku ni siga nikua ena kena vakavoui na bula ka rawa ni me lesu me dua na Campbelltown vou ena vuku ni veisiga ni. Dina sara na veika sa cauraki vasiga nikua. Io keimami vakavinavinaka ni vakadeitaki tiko ga ena vosa ni Kalou duadua. Ena kakavaki yani tiko ena ibaubau ka karavaki ena waqa vou ni veiqaravi ena vuku ni lotu i Jisu ena tikotiko ni lotu e Campbelltown. Dua na ka lailai mai vakavinavinakataki tiko. Nuitaki ni na vakalevutaki tiko ena itikotiko saka vakatiko. Sa lailai tiko na kamunaga. Lailai na kena iyau, levu waca na kena itukutuku. Mai kau kena iyaba, vakacabea, vakaturaga. Ina lotu, ina lesilesi ni Bose ko Viti, ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. I Vunisinu va na gone turaga na Tui Laucala. Na kena iliu, na kena imuri sosoraki tu. Io, vuri saka. Ena yaca ni Yalo Tamana, ni Luvena, ni Yalo Tabu, sa ciqomi tiko na kamunaga levu. Ena yalovinaka levu. Na iyau sa a levu. Ciqomi tiko na vuli lotu Wesele e Viti Rotuma. Na qase levu i Cavutabua, turaga na Tui Bua. Na vunivola levu i Navesi, turaga na Tui Wailevu. E Lalagavesi, turaga na Tui Cakau. Na Rawai Vuevu'e. Na co'oco'o sara italatala qase e 59. Na wasewase e 59 mai Viti. Au sa ena tamata, au sa mai ciqoma kamunaga ena vukudra. Au talai tu mai na loma ni lotu Wesele e Viti. Dou sa ciqoma ena vuku ni lotu Wesele. Amunaga levu, amunaga vinaka, amunaga sa bibi. Ena inai, ena vosa, ena vono, ena sere ni vanua sa mai lagataki tiko na yavi ni ua. A talei sa ivakaukauwa ena ilawalawa ni veiqaravi tu ena yabaki 26. Sa yali vakamarau ni vakavinavinaka, au sega ni mai na, au na qase na ivavakoso lotu. E sega ni mai na ilawalawa mai ai me mai qaravi. Ia au a qai itavi, au qai lesilesi yani. Au sa sureti ga mai vunau, lako mai vunau, sa qai sara ga, au qai lesilesi. Ni se au tu na lotu Wesele e Viti Tui. Se dua e ca se sega, au na sega ni yaca. Au na lesu ena marau, baleta niu sa qarava au itavi. Au tale ga au tawa vanua. Au tale ga au tamata dau veiqaravi ga, au dau dabe ga mai ra ya. Au sega ni dau dabe i ca ya. Au sa qoroqoro ena nomudou rai. Ia sa rai ni mata ni vakabauta. Matadra qase, ra dau toka mai na nodra ucu ni vatu qaqa. Me ra qai raica toka mai ena vakamenemene ya lotu Wesele e Viti ra tu mai. Vinaka vakalevu, au na lai talanoa vei na lesu. Vinaka, vu ni qase levu, na vunivola levu. A itutu matata, rogorogo vinaka. Meu na lai tu na vei a dou sa mai vakayacora ena tu i vanua vulagi. Me qai dei maroroi asa vakavinaka tu na veitovo kece ga vakaitaukei e lai tani na awa iTaukei mai Viti. Sa cavuta vakavinavinaka vakamudou ena vakamolimoli ena yavi ni ua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu a waitaki. Ia tukuna o Jisu, tukuna o Jisu na nona vosa, a taucoko ga era sa cakava vei kemudou, sa cakava vei au. A kece ga era sa cakava vei au, sa cakava vei Tamaqu. A ma veiqaravi sa caka tiko, au sa tu vakatiti, dou na raica a lotu. Ni sa tiko. O dou sa qaravi e tiko na yavi ni ua. Sega ni talatala Ilesi Koroi, a Alou. Sa tukuna o Jisu ni sa dau qaravi a Alou na mataqali ni ivavakoso. Sa beci, sa vosataki mai Viti na gauna oqo vei vakabauta vovou eso. Marau ni dou marau tiko ga lotu Wesele. Dou marau tiko ena itovo ni ivalavala. Sa mai ciqoma mai na nomudou amunaga, au sa laveta i lomalagi. Sobu ena veivakalougatataki. Au masuta Alou sa tabogo. O Jiova na levu, qai amunaga Alou levu. Noqu qai vakalougatataki na tu ivavakoso lotu i Campbelltown. Ena veivuvale, na qase, vei ira cocoko sara. Noqu yalovinaka, noqu qai dau wanonovi ira, o na leqa, noqu vukei ira, gauna tagi, noqu tava wai ni matadra. E munua keimami Alou levu, gauna ni nodra rarawa, solia vakacegu. Gauna era gagadre ina, noqu veisotavi keimami Alou. Alou gata tiko a yabaki vou sa tu e matada. A cava isausau tiko mada ga macawa ni veivakavoui. Levu a yalo era lesu, vakavoui a bula me ra ila Alou. Sa weta Alou Jiova. Meda bula ina, veta iliuliu o Karisito. Mana. A kacivi sa tiko na kamunaga, na vatu ni vanua, na qaluva ni qumu, na kamunaga vinaka, na kamunaga vakaturaga. A sere vakaturaga tiko mai na loma ni nodatou itikotiko ni lotu i Campbelltown ena mataka ni siga ni tevu. Sa dabe na kena liga ni veiqaravi na ilesilesi ni valenilotu na turaga na ivakatawa, na nomudu vanua i Rakiraki, na noda itikotiko ko sa lewa turaga tu na Viti Levu. Au sa dabe tale tiko ga na turaga na vuvale vakatawa, na vanua i Burotukula, na noda itikotiko ko sa lewa turaga tu na Tuhu. Kamunaga sa sere vakaturaga tale tiko ga mai na teveli ni veiqaravi vei kemudou na turaga na tuirara. Na mataka ni siga ni tevu na vanua e Nadoruvesi, na noda itikotiko ko sa lewa turaga tuirara. A sere vakaturaga tiko mai Kubuna, na noda itikotiko na turaga na vunivola na Tuitaba. A sere vakaturaga tiko mai na matanitu veiwekani vakalotu na Tovata Valelevu i Burebasaga. Na noda itikotiko na noqu marama Roko Tui Dreketi na turaga na Tovata. Na kamunaga na kena isevusevu, na kena iyau, na era ni loloma levu na mataka ni siga ni tevu. Sa mai vakacaberi tiko na loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, kedra na turaga na qase levu. Ia na vanua e Cakaunitabua, na nodra itikotiko ko sa lewa turaga na Tui Bua. A cabe tale tiko ga vei kedra na teveli ni veiqaravi vakavunivola levu, na vanua e Navesi, na nodra itikotiko ko sa lewa turaga na Tui Levu. Ra sa dabe tiko na kedra na kena suai ni cakacaka na liga ni veiqaravi ni lotu ena loma ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na vunivola ni veivakalotutaki. Ia na vanua e Vunisinu, na nodra itikotiko ko sa lewa turaga na Tui Laucala. Kemudou na turaga, ciqomi tiko na nomudrau kamunaga na rokovi, na doka kei na vakavinavinaka. Meu sa vakadinadinataka tiko na, era sa vakaraitaka tiko na italatala ena mataka ni siga ni tevu. Ra yaco tiko ga mai na siga ni tevu me ra mai tia ga na itavi. Ra sa tia kena suai tiko ni cakacaka, ra sa votamata tu ya. Ena veiyabaki taucoko sa kora, sa vakarau tiko mai na yabaki me koro kina na veiqaravi ena loma ni lotu. Ra yaco mai me ra mai tea na itavi era sa soli bula kina vei Jisu Karisito. Dra mini na magina ni na mai tea e dua na veiqaravi levu mo sa mai vakaraitaka kina na mataka ni Siga ni Tevu. Mo sa rogoca na nona vosa na Siga ni Tevu, dra sa vakavinavinakataka kina na nomu yalo ena vuku ni loloma na mataka ni Siga ni Tevu. Vinaka saka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na veinanumi, vinaka vakalevu na veikauwaitaki, vinaka vakalevu na veivakaturagataki ena mataka ni Siga ni Tevu. Me nona yarai tu me na dua na yaga na yarai lelevu mo sa mai tea vua na turaga na italatala na mataka ni Siga ni Tevu. Ia sa tini rua masiwa na qai veidolai tu ga na Kalou ena loma ni nomudrau bula, ena nomudrau vuvale, ena nomudrau vakamenamenaci na lotu i Jisu Karisito. Na Kalou vata kei na nodrau bula na kena ilesilesi, era na kena sui caca, era sa dabe sara tiko na mataka ni Siga ni Tevu. Kalougata sara tiko na ivavakoso e Campbelltown. Murau kalougata na qase. Qaqa tiko na nomudrau gauna ni veiqaravi sa tu ena noqu mata. Ra kalougata na ivavakoso me cagi donu tiko na yabaki 2026. Me sobu tiko mai na kaukauwa ni Kalou na Yalo Tabu me rawa ni qarava vinaka na itavi sa tu me qaravi e loma ni noda lotu. Ra kalougata tiko na turaga na italatala. Kalougata na vunitavi sa votu me qaravi. Kalougata na ilakolako levu i Viti na loma ni macawa sa tu e noda mata. Sewa na mate na keda maliwa. Cecebue tiko na drotini ni Kalou, noda imatamata tawamudu o Karisito, noda bula mana. Ei, dina, ando, sa vakalevu. Io, sa tiko na qase. Na qase ni lotu mai tutu tiko lotu i Campbelltown. Sa ni cavuta qo vakavinavinaka. Au na tale u idacala, u na bui. Au a jiko mo mai tu labogi vei ida. Au sa marauti ira tu sobu ni ua. Eta sa lewe levu. Lani so tale ga vei soqosoqo lotu mai na vei duidui soqosoqo lotu era tu tale ga vei eta na yakavi qo. Sa marau, sa vakavinavinaka. Au sa vakavinavinaka tiko na veiqaravi levu. Sa raica yalomuni, yalomuni vinaka. Sa ivakaraitaki ni yau levu, sa mai vakarautaki me mai tamata dau veiqaravi mai ai. Sa guna tiko tawa vanua. Sa dua aqu vakacerecerea, au sa vakayacora. Io. Ena yavi ni ua. Au mai dua tiko aqu vosa ni vakavinavinaka ena yavi ni ua. Dau rogorogo tiko na qase, na tuirara, na caucau sara. Lewe ni soqosoqo lotu, sega ni balavu sa ena. Sa masu. Keimami sa curu ga ena vakarorogo ena nomuni Kalou. Sa tu vakatiti me ra raici kemuni matata ena yavi ni ua. Na vanua sa tiko era sa qaravi kemuni. Nodra vakabauta ena nodra lotu. Sa vakataila ni nodra maroroya, kemuni a veivuli. Neimami awa iTaukei ena itovo, ena ivalavala. Maroroi tu ena vanua tani era sa mai tiko kina. Dua a talei ena mai sara. Turaga vinaka vakalevu. Ena maroroi tu na nodra bula. Ka vakabauta. Mera vakabauti kemuni. Ena itovo, mera ilai ina, mera awa iTaukei. Turaga au sa masu. Vei ira sa mai vakayacora ni gunu sa raica. Kemuni la tu ena isau. Kemuni la ena levu. Vinaka vakalevu Turaga ni nu sa yalataki ena oti tu e levu ena isau. Ena vakarautaki tu me baleti ira ena dua. Ni ua ena veisiga mataka. Vei a taucoko sa mai qaravi. Turaga au kerea me qai dolei lesu yadudua vei ira. Nodra veivuvale, nodra cakacaka, nodra vuli. Veigauna eso ni leqa, gauna ni tauvimate, kemuni na dau tu Kalou ena veigauna, o ni sa nodra isasa mai ena veigauna kece ga. Ni ra sotava leqa, o qai vei ira, vei a kece era gadreva, Turaga, sa masu ni na qai sotavi nodra bula mai vei kemuni. Ia, ia masu, vakavinavinaka sa cabo, mo nu rokovi, mo nu laveti, mo nu dokai Kalou. Cavuti tiko a masu vei kemuni Jiova. Ena yaca i Jisu ga. Au keimami isoro sa i Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu.